Macahu, Ṛebbi ad tt-isselhu, ad tt-iṣḍeb am usaru, s kra yellan dagi, Ṛebbi ɛziz ad aɣ-yeɛfu. Tella yiwet, ah, teṭṭumu, teṭṭumu, tɛedda tufa 4 duru, 4 duru n zik-nni. Tenna-yas: "Ay argaz, ihi ufiɣ 4 duru, ruḥ awi-yaneɣ-t-id lxedma n wakli." Ikerciwen meḥsub, ikerciwen qqaren-as akka lxedma n wakli. Iruḥ wergaz-nni, mi d-iwwi, tedda-d tasa, tedda-d tasa daxel ikerciwen-nni. Armi wwan, tameṭṭut-nni iɣwi-tt cciṭan, tasa-nni tečča-tt, tečča-tt. A s-iqqar: "A tameṭṭut, i tasa-nni?" Tenna-yas: "Ur d-tedda ara." S-iqqar: "Oh, ẓriɣ tedda-d tasa." Nettat a s-teqqar: "Ur d-tedda ara." Ad ttnaɣen, ad ttnaɣen, dɣa iɛedda iɣerreq-itt. Tenna-yas: "Ruḥ, imi teččiḍ akka fell-i tasa-agi." Iɣerreq-itt, truḥ. Armi yeɛya deg uxxam weḥd-s, dɣa iɛedda iceggeɛ aɛeẓẓi d amezwaru, zik neṭṭqen leḍyur, zik leḍyur-nni ttmeslayen. Yessawal, yenna-as i uɛeẓẓi: "Ad truḥeḍ ad yi-d-terreḍ tameṭṭut-iw." Iruḥ uɛeẓẓi, yessawel-as. Wa lalla Ɛica, yenna-as-d: "Anɛam, wi d-yessawlen?" Yenna-as: "Dadda Maɛẓi ben Ɛẓi bu teqlaṭ n yirin." Yenna-as: "Ad neqḍi akka lḥif-ik, lukan d Aɛẓi ben Ɛẓi bu teqlaṭ n yirin, ur k-yettandi ara uṣeggad ad k-id-yawi di tebḥat annect n yizi." Iruḥ-d yettru, yemmuger-d amergu. "Acu yeɛni i k-d-tenna lalla Ɛica?" Yenna-as: "I d-tenna." Iruḥ umergu yessawel-as. "Ya lalla Ɛica," yenna-as-d: "Anɛam, wi d-yessawlen?" Yenna-as: "Dadda-m amergu ben Mergu d-iččan aɛeqqa si Cṭubandu." Tenna-yas: "Ad neqḍi-k lḥif-ik. Lukan d amergu ben Mergu d-iččan aɛeqqa si Cṭubandu, ur k-yekkat ara uṣeggad ad d-teɣliḍ am ssendu." Yemmuger-d aẓerẓur. Yenna-as: "Acu i k-d-tenna?" Yenna-as: "I d-tenna." Anef-as ad ruḥeɣ nekk. Iruḥ uẓerẓur. Yessawel-as: "Ya lalla Ɛica," yenna-as-d: "Anɛam, wi d-yessawlen?" Yenna-as: "Dadda-m aẓerẓur ben Ẓerẓur d-iččan aɛeqqa si Cṭu Uzemmur." Yenna-yas: "Ad neqḍi-k lḥif-ik, lukan d aẓerẓur ben Ẓerẓur d-iččan aɛeqqa si Cṭu Uzemmur, ur k-yekkat ara uṣeggad ad k-d-igzem amzur." Iruḥ-d la yettru, yemmuger-d ajeḥmum deg ubrid. "Acu yeɛni i wen-d-tenna yakk lalla Ɛica?" Yenna-yas: "Aɣ-d-tenna, aɣ-d-tenna." Iruḥ ɣur-s, yessawel-as: "A lalla Ɛica," yenna-as-d: "Anɛam, wi d-yessawlen?" Yenna-yas: "Dadda ajeḥmum ben Jeḥmum awraɣ uqamum." Tenna-yas: "Ad neqḍi-k lḥif-ik, lukan d ajeḥmum ben Jeḥmum awraɣ uqamum, ur k-yettandi ara uṣeggad tameddit ad k-id-yerr daxel uqelmun." Iruḥ-d la yettru, yemmuger-d tagerfa. Yenna-yas: "Anef-as ad ruḥeɣ nekk." Truḥ tgerfa. "A lalla Ɛica," tenna-yas-d: "Anɛam, wi d-yessawlen?" Tenna-yas: "Lalla-m tagerfa ben tgerfa merric leɣrab." Tenna-yas: "Ad neqḍi-m lḥif-ik, lukan d tagerfa ben tgerfa merric leɣrab, ur tettlusuḍ ara ajellab di ssmam am winna n waɛrab." Iruḥ-d la tettru. Yemmuger-d isɣi. "Acu i m-d-tenna ɛni?" Yenna-yas: "I d-tenna, i d-tenna." Iruḥ ɣur-s yessawel-as: "Ya lalla